Mông anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing, Jrai New Free mơdah kơ ană ƀuôn sang Dega ta, ră anai kơmơi hmâo mơnit mông tơm biă kơ brơi mơdah brơi, ruă ruê, brơi kơ tar ƀar anih, brơi ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ră anai lu kơ tơlơi tơnap tap, tơlơi ruă kă. Yua anŭn tơlơi ruă kă ayŏng adơi plơi pla kơmơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư hmâo yua dah kơ tơlơi Yuan ngă mơneč krah dră plư plĕ mơ̆ng dram ƀơ̆ng huă laih dơ̆ng wơ̆t mơ̆ng tơlơi iăm mơñum. Anŭn yơh ih ƀuh yơh, ană lŏn čar tơpơngư ta anai yua hơget lĕ, ñu djŏp dram gơnam ñu ngă. Laih dram gơnam ñu mă mơ̆ng Trung Quốc, laih ia drao anai adih ñu ƀu ba ôh, mơ̆ng anih mơkŏn. Yua hơget lĕ ñu abih bang bruă ñu tuh anai ƀơi anih lŏn čar tơpơngư Tây Nguyên ta. Anŭn tơlơi mơi mă, brơi ană ƀuôn sang kơsem dlăng. Anŭn ană ƀuôn sang ta dlăng ih, ih ƀuh klă ayŏng adơi plơi pla. Ană plơi pla ta ră anai hiư̆m pă, tơlơi pơkŏl ung mô̆, tơlơi iâu či, tơlơi ngă sang, tơlơi lŏm ta ta yua mơ̆ng tơlơi ia mih yơh. Wơ̆t ƀing đaŏ, wơ̆t ƀing ƀu hmâo đaŏ. Ia mih ƀu hmâo, ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ hmâo yua. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ană čar kơmar anai ƀu hmâo hơdip sui ôh. Đa kơ ñu ngă ñu ruă hlŏng asơi. Đa hiư̆m pă, ruă huyết áp, đa bệnh đái đường, lŏm ta tơlơi ruă phara phara. Mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng Yuan. Ñu mŭt tơma. Ñu ngă brơi kơ ană čar kơmar ta anai lĕ hmâo tơlơi ruă lu lin pơmă. Anŭn mơi hmâo kơtrĕč biă kơ tơlơi video, brơi ih sem dlăng, ih ƀuh pơñen thâo pơklă, ia ñu yap, ia number one. Thậm chí công chức nhà nước ñu pô yơh, kơnuk kơna ñu pô tui duah sem dlăng. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, sui sui kơ anŭn laih. Lu lu laih ană ƀuôn sang ta yua. Truh anai ñu hmâo mă hiư̆m pă lĕ, yua dah abih bang ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Arăng ƀuah, arăng lĕ tơ ñu lu đơi, ƀuh ñu pơngă. Yua anŭn ñu ngă anai lĕ, ñu ƀuh, ƀuh yơh. Kơ tơlơi anai lĕ jing tơbiă mơ̆ng mơnuih sĭ mlĕ. Anŭn mơnuih sĭ mlĕ mơ̆ng pă kơbiă. Tơbiă mơ̆ng ƀing ñu mơ̆n, đóng thuế kiểm chứng. Tơlơi ia mơñum anai. Samơ̆ ră anai ană ƀuôn sang ta djai lu laih, yua kơ ia mih, ia number one. Anŭn mơi brơi ih sem dlăng tơlơi video biă ih ƀuh ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Chủ cơ sở này đầu tư tới 700 triệu đồng chỉ để phục vụ cho việc sản xuất nước ngọt giả. Những chai nước màu vàng không rõ nguồn gốc này sẽ được đưa vào hệ thống máy móc để đóng nhãn hiệu. Cứ như thế, mỗi ngày sản xuất ra hơn 1.000 chai nước giả nhãn hiệu Number One, tiêu thụ đi các tỉnh khu vực Tây Nguyên. Giá bán ra mỗi thùng là 150.000 đồng, rẻ hơn. Yua anŭn ih ƀuh laih, kơ tơlơi ñu tiêu thụ ñu mă, mơ̆ng pă ñu mă, ñu biă, ñu biă anai tuh lŏn čar tơpơngư ta yơh. Samơ̆ sa boh sa thùng ñu anŭn lĕ ñu sĭ rơgeh đôč. 150 pô đôč. Anŭn ană ƀuôn sang ta ƀu thâo ta ƀuh ia ih ñu ƀâo mơsĕ mơ̆n. Laih mih ñu mơsĕ mơ̆n ƀâo mơsĕ samơ̆ anŭn ñu čăt ñu lĕ phara. Ƀu djơ̆ ia chính thức arăng ngă ôh. Anŭn ta ƀuh tơlơi tơlan yơh, ră anai ta ƀuh ană tring plơi pla ta anai lĕ, kah ƀu thâo krăn lŏ mơ̆n. Tăp năng tơlơi ruă yua lĕ ruă yua kơ thun tha. Laih dơ̆ng ñu ƀu thâo ƀuh ôh, tơlơi Yuan ngă, tơlơi ñu ngă mơneč krah dră ră anai. Samơ̆ ñu mă pô chủ nhà hàng hiư̆m pă, pơ ñu biă, ñu mă chủ nhà hàng anŭn lĕ, ñu phak prăk giăm anŭn biă klĕ mơ̆n. Anŭn yơh, ră anai. Ană čar kơmar ta, anai hŏk kơdŏp pơmă yơh, kơ tơlơi lĕ luh kơ Yuan plư. Ka ƀu lĕ ôh, ia anai ñu công khai biă đôč, laih dơ̆ng hmâo dram gơnam pơkŏn dơ̆ng mơ̆ng ƀañ. Laih dơ̆ng mơ̆ng ñit ñu hơnai mơ̆ng ia mih, ñit ia tơpai hơnai. Ñu ngă beer ñu ƀu hmâo ngă chất độc ôh, ñu ngă mơ̆ng tơlơi ia tơpai, ia lăk anai yơh, Yuan pia rượu trắng anŭn. Ñu tự chế, tự ngă mă. Ñu mơ̆ng anŭn tăp năng ñu dưm ma túy, tăp năng ñu dưm thuốc độc anai dih, pơkă blan, pơkă thun. Anŭn anai črê pê ta anai ñu pă, 40 thun, 30 thun djai yơh. Anŭn kơmơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi mơ̆n tă met wa ayŏng ƀuôn sang. Brơi ih pơñen, tơdah ƀing ih dŏ mơnuih lŏn ala. Brơi ih thâo ngă mă ih pô, anăm blơi anŏ Yuan ôh. Pơ ƀing mơnuih ka ƀu hmâo thâo krăn ôh Ơi Adai, laih dŏ yua lŏn ala. Anŭn kơt ih yua tơpai ƀôdah đuaĭ hyu djŏp hăt anai dih, ia drao sel đôč yơh. Anŭn tơdah ƀing ih kiăng hơdip sui biă met wa ayŏng ƀuôn sang ah. Tơ ih khŏm răng tơlơi mơñum ƀơ̆ng tơ ih. Pơ ƀing ih đaŏ laih đa, thâo ƀuh laih. Brơi tơ ih răng, tơ ia mơñum. Ƀơi ih răng, ih răng tŭ ia pơmă ia rơgeh. Laih anŭn công ty ih lah ƀuh ƀơi công ty sĭ ih thâo khŏm tŏk krăn công ty anŭn. Anŭn kah tơdah tơlơi ruă ih thâo kiện cáo tơ ñu. Lĕ ih thâo tui nao pơ sang ñu. Tơdah ih ƀuh mă rơgeh đôč. Lui đôč tui hlơi ih kiăng blơi yơh, ih mă yơh, ih ƀuh hŏk kiăng tơ prăk rơgeh. Tơlơi anŭn ñu mơdjai ană plơi pla, pơrai ană biă ta pơ anai kơnung djuai ta ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ đung dơ̆ng tơlơi yơh lĕ brơi ih ƀuh pơñen thâo klă ayŏng adơi ƀôn sang. 15.000 đồng so với hãng nước thật. Nó dùng cái chai nhựa gần giống như cái chai nhựa của công ty Nam Quan ở Hà Nam. Sau đó là đóng nước ở tại một cái cơ sở ở quận 12 thành phố Hồ Chí Minh, đưa về Biên Hòa để dùng các cái máy móc của thuê nhân công dán nhãn Number One của Hà Nam và mang đi tiêu thụ ở các tỉnh chứ không tiêu thụ trên địa bàn Đồng Nai. Và đặc biệt là tập trung vào các vùng sâu vùng xa, cái người dân ít hiểu biết. Tơlơi anŭn ih ƀuh kơnuk kơna ñu thâo mơ̆. Ñu mơkra ia anŭn lĕ ñu ƀu hmâo sĭ ôh mơ̆ng kwar ta ñu anŭn. Ñu sĭ ƀai ñu pia anŭn anih vùng sâu vùng xa. Pia anŭn anih ñu lĕ ƀing mơnuih ƀu thâo phô. Kơƀah tơlơi mĭn. Ană ƀôn sang ta kơƀah tơlơi prăk, kơƀah tơlơi hŏk yơh, ta anăm blơi yơh. Anŭn ta anai djơ̆ mơ̆ phrâo anai hă sui laih. Tơlơi anai sui laih. Tơ ră anai laih ñu ƀuh. Ñŭt ñu pia anai gah anih Tây Bắc. Laih tơ ñu pia kơñăm mơnuih lu pơmă ñu pia anih kơring tơpơngư Tây Nguyên ta yơh lu. Anŭn ană ƀôn sang ta hŏk mơak tăm yơh. Tơlơi dram gơnam rơgeh. Laih ƀơi ta pơtô ung mô̆ anai. Laih đĭ dŏ sang anai. Huă sang phrâo anai, lŏm ta. Hơdai kơ blơi nước ngọt anai čơ. Tơlơi iâu arăng mă bruă anai. Ăt ia anai, ia Nam Quan anai mơ̆. Ta blơi. Samơ̆ ta blơi ta ñu hiam, ƀâo hiam, ƀâo klă yơh, samơ̆ ta ƀu thâo mơ̆ng tih ñu lĕ mơ̆ng ñu mŭt mơ̆ng drah kơtăk ta tih lĕ ñu hmâo tơlơi ruă. Ñu kom lĕ brư̆ brư̆ ha blan dua blan ñu ruă yơh. Tăp năng ngă ruă bruă jơpeh. Tăp năng ñu ngă tơlơi drah mih Yuan pia bệnh đái đường anŭn. Tăp năng ñu ngă hiư̆m pă. Tơlơi pơđeh pơruih kơrkar sô̆ lŏm ta mơ̆ng klĭ klang ta tih. Tơbiă mơ̆ng ia ñu anai. Anŭn čăt anai mơ̆ng pă ñu mă. Čăt anŭn lĕ ñu mă mơ̆ng anih lŏn čar Trung Quốc. Abih bang dram gơnam mơ̆ng Trung Quốc sang đôč hmâo. Ih lăng mơi dŏ sang krư̆. Pơruă ruê. Ană ƀôn sang Đêga ta ƀu thâo samơ̆ Yuan lĕ ñu thâo. Amĭ ama ñu anŭn, anŭn, čuă ngui tơ ñu Yuan pia tham nuôi anŭn. Hăt ƀu dưi mŭt ôh. Laih tơpai kiăng tơpai mơhao tơpai ƀing ngăn tơpai ƀu dưi mŭt ôh. Hiư̆m pă. Ñu pơit tơpai. Tui ngă tơpai. Samơ̆ ngă tơpai, tơpai anai hiư̆m pă kơnuk kơna ñu ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă ñu ngă ñu blơi mă ñu djă kơ tui đôč. Mơit kơ tui. Samơ̆ kơ tui anŭn lĕ ƀu djơ̆ kơ tui đôč đač ôh, kơ tui anŭn lĕ kơnơ̆ng tơm mă ia, tram mă đôč yơh. Ñu mă kơ tui anŭn tơpai ia anŭn kiăng tơpai yơh. Ih ƀuh. Tơlơi anŭn mơneč kơ tơlơi hơdip Yuan ngă kơ ta. Laih dơ̆ng tơlơi jrao anŭn lĕ ñu mă mơ̆ng Trung Quốc. Mơi dŏ sang krư̆ anih Nam Hà dih lĕ. Ñu sĭ lĕ hơget ia tơpai anŭn lĕ. 1 triệu 1, triệu 2 ñu sĭ. Ih ƀuh yơh. 1 lít anŭn. Anŭn ta pơmĭn mơ̆ng pă ñu ră tơpai. Tơ ƀuh ñu pơruai kơ ñu ta ƀuh yơh. Jing ta ƀuh anŭn lĕ hiư̆m pă. Ta hling hlang pơmă. Ta ƀuh ta lĕ ta hmư̆ arăng ruai ta ƀu tui ôh. Anai ta ƀuh ƀơi anăp tơm. Ka kơnơ̆ng tơpai đôč anŭn ka ƀu lĕ ôh ñu ngă kơ mơnơ̆ng pơkŏn dơ̆ng. Boh mơnŭ hơnai ñu thâo ngă ia mơ̆n. Laih dơ̆ng mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n anŭn. Laih dơ̆ng breh ñu thâo ngă ia mơ̆n. Abih bang hơget ñu thâo ngă, thâo ngă ia sel đôč yơh. Anŭn rơnŭk ta anai lĕ tơdah ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu thâo răng. Hưp ham, tluh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tluh mơnơ̆ng mơñum anai dih lĕ. Kơnơ̆ng djai, ƀu hmâo tui sui ôh. Ta blan anai ƀu djai, blan tơi, blan tơi ƀu djai, thŭn tơi ñu djai. Yua hơget lĕ ta hơdip ñu ƀu brơi ta hơdip sui thŭn ôh. Anŭn yơh brư̆ brư̆ ñu iâu chính trị mơ̆ng ñu yap kinh tế, mơ̆ng chiến lược tơ ñu kiăng prai kơ ană ƀôn sang ta. Ih ƀuh ñu ngă, ñu ngă ñu ƀu sĭ ôh mơ̆ng kwar kơ ñu, mơ̆ng huyện mơ̆ng tỉnh ñu. Ñu sĭ tỉnh pơkŏn yơh. Tây Nguyên ta yơh tuh, tuh abih pơ anŭn. Laih dơ̆ng tơkai mơnŭ ya ñu ngă anai sĭ pơ Tây Nguyên ta mơ̆n. Laih sum ao čut. Dŏ ia drao anai dih sĭ pơ ta mơ̆n, čep čut ñu ngă sĭ pơ ta mơ̆n. Iĕm đah bơnai čut nao sĭ pơ ta mơ̆n, sĭ pơ anih lŏn čar tơngơ̆ mơ̆n. Lu ană ƀôn sang ta djai. Đa ruă ung thư, đa ruă tơdia, đa ruă hơpal, đa ruă tơngan djăp yơh tơlơi ruă. Anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai ayŏng adơi ƀuôn sang ta ih ƀuh laih kơ tơlơi mơi mơdah. Hlâo mơ̆ng kơ mơi kiăng mơčih brơi ih sem lăng pơñen. Dră tơlơi hơdip kơ Yuan ngă ană čar kơmar ta anai. Mơi brơi ih sem lăng tơlơi video anai. Thực hiện cái mệnh lệnh của đồng chí giám đốc công an tỉnh, thì lực lượng cảnh sát kinh tế chúng tôi tiếp tục là tung trinh sát mang đi tiêu thụ ở các tỉnh, chứ không tiêu thụ trên địa bàn Đồng Nai. Và đặc biệt là tập trung vào các vùng sâu vùng xa, cái người dân ít hiểu biết. Thực hiện cái mệnh lệnh của đồng chí giám đốc công an tỉnh, thì lực lượng cảnh sát kinh tế chúng tôi tiếp tục là tung trinh sát đi tất cả các địa bàn, ba cái điểm mà các đối tượng tiêu thụ, nó là tại huyện Bù Gia Mập của Bình Phước, huyện Đắk Mil của tỉnh Đắk Nông và huyện Đức Trọng của tỉnh Lâm Đồng. Lực lượng chức năng cũng cho biết, cơ sở này bắt đầu hoạt động được 4 tháng nay, những nguyên liệu để sản xuất đều chưa được kiểm định. Khi lực lượng công an tỉnh Đồng Nai ập đến, đã phát hiện thu giữ tại điểm sản xuất khoảng 8.000 chai nước ngọt thành phẩm và khoảng 38.000 chai hương liệu chưa thành phẩm. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing Jrai New Free mơdah kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta thâo răng laih pih pang bruă ră anai lĕ Yuan ñu kiăng tơm lum nač. Ƀu djơ̆ ñu mă krư̆ ta ôh ñu mơñi ta. Ră anai mơ̆ng mơnơ̆ng dram ƀơ̆ng huă asơi braih laih dơ̆ng añăm ngot hra laih dơ̆ng wơ̆t ia mơñum. Anŭn tơlơi anai brơi kơ ih thâo răng, pă ih nao pă ih dŏ anăm hưp ham ôh dram gơnam rơgeh. Laih brơi ih thâo răng pran jua ih pô. Pơmă tơmơ̆ tơm ih tui mơñum, laih dơ̆ng tui noh djơ̆ hơnua prăk ih, tui bảo vệ, tui kiă kriê drơi jăn ih. Mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơdah ih ƀuh gơnam rơgeh ih blơi pơlu pơčem brơi ană biă ih, brơi ayŏng adơi ih mơñum. Ƀu hmâo pha ria ôh tơlơi anŭn lĕ ih mă ih drao. Kiăng pơdjai kơ sang anŏ ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơlơi Jrai New Free mơčih, tơlơi yơh lĕ, rơkâo khăp pap pih pang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, ih sem lăng video. Rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo krăn, tơlơi video kơ mơi ră ruai anai, răng tơ ih pô krăp hrơi mông. Bơni ƀuôn sang khăp ih.